Shalom, ndabifurije umunsi mwiza w'amahirwe. Kugira neza kw'Imana kwinshi kwiyongeranya ku buzima bwanyu. Ndabakunda ngene muhora mukurikira ibiganiro byacu. Yesu abahezagire. Uyu ni uwundi munsi udasanzwe umwami Yesu yaturemeye. Umunsi w'umunezero, umunsi w'amahirwe, umunsi wo kubona ikiganza cyiza cy'Imana gikora ku buzima bwacu. Reka nkwifurize rino jambo kuri uyu munsi udasanzwe Imana yaduhaye. Mu gitabo cyo kuvayo igice cya 8 umurongo wa 22. Ndashaka kuvuga ku kintu cyitwa Goshen. Ndakwifurije ngo Imana igutuze Goshen. Mu kibanza kirimo uburinzi budasanzwe bw'Imana. Imana igutuze Goshen. Ndashaka kuvuga hejuru Goshen. Naranezerewe cyane. Goshen n'ahantu Abisiraheli bavuye mu Ikanani baratewe n'inzara. Yosefu ari umutware muri Egiputa. Bene wabo na papa wabo aje. Haleluya. Ngo bageze muri Egiputa. Ngo babaheza ahantu hitwa Goshen. Arababwira ngo ni mugenzi. Farawo arabaheza ngo umusozi. Ariko Yosefu niwe wababwiye ngo nababwira aho muhitamo muzomubwira ngo reka tushi Goshen. Goshen ngo ari ahantu heza cyane. Reka ndababwire uburinzi bwabaye Goshen. Dusome mu gitabo cyo kuvayo igice 8 umurongo wa 22. Kuri uwo munsi ngo azorobanura igihugu cy'Goshen. Abantu biwe baba. Amen. Ayo masinzibugu ngo ntabeyo kugira ngo mumenye yuko aruhoraho ari hagati muri iki gihugu. Semen amen. Ikino gihe Yosefu yari yarapfuye. N'abarya abantu bose baje bari barashaje, bari barapfuye. Hagera igihe Abisiraheli bava muri Egiputa batahi wabo. Umugabo witwa Mose niwe wagiye n'Imana yabwiye kugenda kunkurira bari abantu b'Isiraheli ubakuri Goshen baje muri Kanani. Iki gihe rero umugabo wari wariyimye ataraza amakuru ya Yosefu witwa Farawo nawe arababwira ngo bari abantu nibo ntibazogenda ntaho bazogenda. Mose aramubwira ngo rekura ubwoko bw'Imana bugende. Aranga. Atangira kuza ibibazo bitandukanye. Ibyago 10 byabaye muri Egiputa. Ariko Goshen aha rero ibyago byari byatangiye kuba. Imana iravuga ngo 8:22 kuri uwo munsi ngo azorobanura igihugu cy'Goshen aho abantu biwe baba. Ndagusengera ngo Imana irobanura umuryango wawe nawe ikurobanura igutuze Goshen. Ayo masinzi y'ibibugu ngo ntabeyo. Haleluya. Ivyo bibazo by'Goshen ayo masinzi ntayo azogera Goshen. Kubera iki? Hararinzwe. Amen. Kugira ngo mumenye yuko uhoraho ari hagati muri iki gihugu. Kugira ngo mumenye ko Imana ihagajije. Bene data ibibugu byaba mu gihugu Goshen hari muri Egiputa ariko byagera ahantu Abisiraheli batuye nta cambuka nta cyagenda hakurya mu kibazo. Bararinzwe nta kibugu na kimwe cyahageze. Bavandimwe bakunze banje bana b'Imana. Imana igutuze Goshen. Imana ikurindira umuryango wawe, abana bawe ibatuze Goshen. Haleluya. Umugabo wawe imutuze Goshen, urugo rwawe rutuze Goshen. Imana iguheze mukisha mwishana. Umurongo wa 23. Aha nyine mu gitabo mu gice 8 mu gitabo cya kuvayo. Kandi ngo azoshira itandukanira hagati y'abantu biwe n'abawe. Haleluya. Ejo nico kimenyetso kizobabaho. Nzoshira itandukaniro ryanje hagati y'Abanyegiputa n'Abisiraheli batuye Goshen. Nzoshira ikimenyetso. Haleluya. Nzoshiraho itandukaniro. Nzoshiraho itandukaniro hagati y'Abanyegiputa n'abanje. Nzoshiraho Mungu wetu asifiwe sana. Imana igutuze Goshen. Ikurinde imitego yose y'umwanzi. Ishireho itandukaniro. Satani nagira ngo agutere asange hari uburinzi bukomeye. Hari uburinzi bw'Imana bukomeye. Imana igushireho udahangagwa. Imana igushireho udahangagwa. Haleluya. Uturi Goshen. Uture mu mababa y'Umwami wacu Yesu Kristo. Igice 9 mu gitabo cyo kuvayo umurongo wa 26 aravuga ngo mu gihugu cy'Goshen honyine niho rutaguye Abisiraheli baba. Amen. Urubura rwaraguye igihugu cyose cya Egiputa. Ngo ariko urubura rwagera Goshen rugahagarara. Mungu asifiwe. Urubura rukagwa igihugu mugabo rwagera Goshen rugahagarara. Niho rutaguye honyine. Bene data mureke ndakubwira inkuru nziza. Umwami Yesu agutuze Goshen. Umwami Yesu agutuze Goshen. Wibere Goshen.
ngo aho abantu b'Imana baba ngo niho urubura aho nyine wataguye. Imana ikurindire, Imana igutuze Gosheni. Haleluya. Umurongo uraryoheye cyane. Uyu murongo uravuze ngo mu gihugu cy'Gosheni honyine niho rutaguye aho Abisiraheli baba. Aho Abisiraheli baba niho urubura rutaguye. Imana igutuze mu gisagara cy'Gosheni. Satani aho afata ubusa nakurondera kubure, nagushaka kubure. Amen. Igice cya 10 mu gitabo cyo kuva y'umurongo 43 biho aravuga ngo ntihagira ubona uwundi ubona umuzimagiza umwijima wabaye muri Egiputa, canke ngo hagire uhaguruka ngo ava aho ari. Harabaye icyago cy'umwijima ku buryo umwijima wabaye umuntu ntatera n'intambwe n'imwe. Bikanga umuntu akagerageza uburyo bwose bwo biranga ko umuntu atera intambwe ngo ava aho ari. Hari umwijima, habaye icyago cy'umwijima. Mwumvirize rero. Haleluya. Bimara 3. Uyu mwijima wamaze 3. Ni ukuvuga ngo aho umwijima wasanze umunyegiputa wamusanze mu murima, usanze ku kazi, bagumyeho iminsi 3 batavaho hantu. Ariko mu mazu y'Abisiraheli bose ho harabona. Haleluya. Hari umwijima wari wazigiriye abanyagiputa, ariko ngo ugeze mu Bisiraheli iho harabona. Haleluya. Imana igutuze Gosheni. Urashaka kubona abandi ibindi biko bigenda ukundi. Imana igutuze Gosheni. Imana igutuze Gosheni. Ikurinde ibyago, ikurinde amakuba, ikurinde intambara, ikurinde Gosheni. Umwami Yesu akurinde. Haleluya. Abandi bamaze 3 batahaguruka, abandi bamaze 3 batava aho bari, abandi bamaze 3 batarya, ariko Gosheni ho ngo umuco wari mu mazu y'Abisiraheli, umuco w'Imana wari uhari. Mungu wetu asifiwe. Igice cya 11 umurongo w'indwi haravuga ngo ariko mu Bisiraheli nta numwe azogera icaba. Ntiyagira ikintu nakimuzoba. Imana igutuze Gosheni, ntiyagira ikintu nakimuzoba. Ariko haleluya, ariko mu Bisiraheli nta numwe azogira icaba. Ari umuntu cyangwa igitungano, imbwa ziguhagura kugira ngo mumenye yuko Uhoraho yashizeho itandukaniro hagati y'Abanyegiputa na hagati y'Abisiraheli. Imana ishira itandukaniro hagati yawe n'abandi bantu batazi Imana. Imana ngo ishira itandukaniro, iravuga ngo abana abantu b'Gosheni banje, abantu ubura bwanje, abana banje. Ndakwifurije ngo Umwami Yesu agutuze Gosheni. Haleluya. Uturi Gosheni, ubuzima bwawe buturi Gosheni. Haleluya. Abana bawe Imana batuzi Gosheni, ibikorwa byawe ibi Gosheni. Abansi bawe nibahaguruka bakubure, Imana igutuze Gosheni. Ubuntu bwa Kristo Yesu bwiyongereye ku buzima bwanyu. Reka ndabasengera. Mwami Yesu turagushimiye, udutuze Gosheni. Haleluya. Udutuze Gosheni. Muri Egiputa umwijima warabaye, ariko Gosheni umucuraka. Turifuza gutura Gosheni. Ubuzima bwacu bushinga iminsi Gosheni. Urakoze Mwami, icubera garukire mu izina rya Yesu Umwami wacu. Amen.